آمنا عليك مرة أخرى. صدق. تبارك وتعالى: اذهب إلى فرعون إنه طغى. Sayyidina Musa alayhi swalatu wassalam, hama ndeheli raono harumwa ze aya zatrende, hamasihu yayadunga na hidza, na baridi, na mtsawenzi yandaye ne mdrumshe ne mwana, hapenyewa ni mdro hamba ngondo pvanu wo mdro wapenya, ende yatsahe izinga, ngarudjuwao ye faida ya izinga opvanu waliyo. Hidza, baridi, na mtsawenziya, apvo izinga ngena faida. Hende yatsahe she izinga au yabahatishe. Eka mdjundra mdru, opvanu wo mdro wapenya, yamwekeze ndziya, oka wo mdro kodo djivuza. Hende tsi nde she izinga kadjahundra, tsi nde mdru wa umwekeze ndziya. Sha rione izo yahundra, Mwenyezi Mungu hamwambiya ukaya: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Apvo apvasa ngamdjo rihundre za aya za nyumeni, Sayyidina Musa yaziheleleyao tsena yatsuka uzilinda. Sha zika humlinda yeye. Ngarone farka. Kadjaka ulinda yeye izo yadjo yambiwa pva. Sha zinu yadjo yambiwa zika humlinda. Uka zinu yafanya Mwenyezi Mungu. Idhan, Mwenyezi Mungu ngumwambiyo Musa ukaya: اذهب إلى فرعون إنه طغى. Sayyidina Musa kadjaka ulinda yambiwe hadisi yinu. Yanikiwa dhwamana ndziro hama nda yinu. Na apvo ye mdru wo yarumiwao ye ngumdjuono. Ngumdjuono ukaya yende yamlela, udjuo ukaidi wahahe, no upvewu wahahe, no ujabali wahahe. Ngudjuo uka haeshi ho mihononi hahe. Haeshi ho dahoni hahe. Haono izo yafanyao ye Banu Israili harumwa ye Misiri. Apvo kadjaka ulinda yambiwe hadisi yinu. Sha randzi hambiwayo, hautukuziwa ni Mwenyezi Mungu, hadjihundru hahimiwa usoni mwa Mwenyezi Mungu na utukufu dja unu, ike yende yatsungulwa, yambiwa ukaya: وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى, mi nde namtsunguwa ishiliye izo wambiwao, utukufu uwo umtsongeza. Apvaha ngwapvo endi, apvo Mwenyezi Mungu hamwambiya: اذهب إلى فرعون. Ya Musa, enda oha Firaun. إنه طغى. Firaun ikao kadjasaza boti ya ujewiri na upvewu na ushonga. Yaani hena mbi piya Firaun hadjaza. Katsina tsoni izo zembi. Sho yatsukanisho uwe mabaya. Mdjo dja ila pvaha, yatsikaye Firauna, sha pvaha yakaye mfano wa Musa. Insha Allah, yo dua rombewa mwananyasi, tsi bahi wallahi yende yanambia. Awo ntsi mhara, mana yena hila, sha yende yanambia. Idhan, Sayyidina Musa hambiwa ni Mnyezi Mungu ukaya yendo ha Firaun, ba Firaun uwo hashiyeni mpaka yawuyi, wende wasane umrondowe, umlowe, yaroho harumwa uwuyi, yadjo harumwa uwema. Sayyidina Musa pvahe, hawona ukaya opvanu ndapva, e undrumo wo nde djo kaushinda yanisaidiye, wo nde ulona hena ndrongoo za univirilia ili nishinde nitekeleze ze dhwamana zinu ninikiwao zo, ngumba uso Mnyezi Mungu mtukufu. Yamwambiye ukaya, قال رب اشرح لي صدري. Kwezi bo Mnyezi Mungu mtukufu, enirajisize she fuba shahangu. Tsi uraji wa udjusa zuma. Ukasi udjuwa ukaya ngapvo ikao wodo djusa zuma, ili wakaye mbili ya djuike indji raha ne mbili ya mbwani. Izo tsi ndizo yandzao, tsi uraji wa ifuba, sha uraji wa hezi loho ifubani. Uraji wa akili, uraji wa subira, uraji wa usitahamili neze tabu yadjoka uziona, uraji wa udjuwa yatsehesa, uraji yadjo uharusiu. Ngapvo wandru wawo. Pvona wandru ikao, ikawa ni wezo hezo wandru wendji wa usiu, yeye, ye utseha. Ukaye kafana no ha usiu. Idhan wodo uraji wa ifuba Mnyezi Mungu, yasaliti Mtrume Musa ya uombe, ya ukaya, Rabb, ngosho le dzina ya mva. Bo mlezi wahangu, kadjatiya yeye ike Rabbi, sha randzi sa yamba Rabb. Bo mlezi, no kapvatsi mndru tsena oharumwa ulemwengu wolela eka tsi Mnyezi Mungu awetosha. Bo mlezi, اشرح لي صدري. Enirajisize she fuba shahangu shike iraji, shishinde stahamili ye dhwamana unikao pvayo tsi nyama. Na ndapvo yakambo nrumiyo le djinrumi lahe dunia. Ikidja tosha uka kweli ye mwi Firauna kwa hata mpaka leo nge. Nge yapvo. Eka hendo harumwa mize ya Firauna ila Al-Qahira. Udjo mwona yapvo hata kadja badiliha hata pvapve sura. Hata utsuli wa mbuwa. Nguwo wapvo. ويسر لي أمري. Nisahilishize bo Mnyezi Mungu, ye dhwamana iyo wanikayo, yanguse hosoni mwangu niwone nyangu. Ya salam. Eka Mnyezi Mungu hasahilisha ndrongoo hosoni mwa mwanadamu, ngapvo djo shinda zinenese. Kapvatsi. Ngapvo mbandzi, yakaupvanga hamba ukaya, وإذا العناية لاحظتك عيونه. Eka utubi wa Mnyezi Mungu ubuliye matso mwa mndru, nam, lala usiuhe, فالمخاوف كلهن أمان. Uka hena za utsongeza mndru wake mhara, eka Mnyezi Mungu nde utundo, apvo ngawe harumwa amani, eka Mungu nde utundo. Izo katsina shaka kwezi. Eka Mungu nde utundo mndru, yapvo kapvatsi mndru ndo shinda afanya hata mba ndrongoo yimdhuru. Mnyezi Mungu, ngari uomba wa Mnyezi Mungu, rangaliye hele dzitso la rehema lahaho, he baraka yaho mwezi wa Ramadhani rilo nuwo, Mnyezi Mungu hifadhwi ye ntsi inu no wenyi yo, wa mabondo. Mnyezi Mungu hifadhwi ye ntsi inu no wenyi. Edjo kiri kentsi ka wandru. Keza djo kiri. Pvanu ema anantsi wa ulo wandru, sha pvala tsika handza niwambe ndo amili yawo. Eka tsamba Mnyezi Mungu nahifadhwi yentsi no wenyi, yapvo izo mbili, na kheri mdru wa nkado mbili raha neka hawa nkado ndzima. Wono pvala oharumwa ye kisa ya Kur'ani yakamba uka, واسأل القرية التي كنا فيها. Ye mdji wo uziswa suala. Awo uziswa suala ndo waka oho mdjini. Idhani yapvo ikara matsi wa udasi, ngudjo rihifadhwi ho handza hahe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. طيب. ويسر لي أمري. Eka Sayyidina Musa ngwandzo Mnyezi Mungu yamwangusize ze dhwamana yanikiwazo, yende yapare Firauna no wandru wa Firauna wadje oharumwa ye dini ya Mnyezi Mungu. Eka Mnyezi Mungu akubali dua iyo, yapvo iyo dhwamana, ila rambao iyo assurance. Tsi ya al-aman. Wala tsi ya mdru adjikao wo hamba kweli mana kamba iyo randzi, yo ndiyo ndingo henu. Tayib. Ndashe ya assurance itsahao pvanu mtrume Musa itsahao nde ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Eka Mnyezi Mungu akubali hamnika ye carton yahe assurance. Yapvo katsina hata mbano pvo tsena ya ukamuhara tsena. Ze nvu za mwanadamu zo kiasi. Wo ujuzi wa mwanadamu wo kiasi. Sha ze nvu za Mnyezi Mungu kazina mpaka, wo ujuzi wa Mnyezi Mungu kauna mpaka. Yo nde maana Sayyidina Musa alayhi swalatu wassalam yakautsaha hosoni mwa Mnyezi Mungu, yamwambiye ukaya, baada udjo hundra nisiza pvo Mnyezi Mungu shefu basha hangu, nkena subira indji. Kwezi, kena ukiri uke mwema. Ngamwambo ndro, kena ukiri uke mwema, haswa wa dini, urudi tsena udandziwa. Izo ndrabo. Wotsodjoka wa mafitsi nge uwandziwa. Sheka wene makweli. Ewo ndo andza adjando. Emwe mayandziwa ndo. Eka mwema wa dini ya asili ya Mtrume Muhammad. Eka djadjobiziwa Maka. Eka djafungwa maha miraru ndene ahali yahe rohumeni rohusheni. Maha miraru yazilwa kadjahuza, kadjahuliziwa, kadjalola, kadjalolewa. Maha miraru, hata iwaswili daraja uka Mtrume, ne ahali yahe walimani ya mirimiti no wotsi zinyama. Pvaho wewe mwana ukesha hadi mbanzi wao. Wajihada. Nguna bariko warengao. Kasama billahi namdjubaniwo. Mimi, nguna wabariki hukaya mi ngamdokaze ndjema zahangu, zontsashi. Shedjo kirike wo ufanya ndjema zindji ngamdjotini waze twabu eza hao, nguna wabariki. Yotsodjo kana kwanza kuloke kedja paronda hata hinu. Undru wanu wendo wetiya, wende hundru idjaya, ngodo zingamanya. Sayyidina Rasulillahi alayhi salatu wassalam, haka trengweni, hauzise masahaba hawambiya ukaya, ngamwambo Kiarabu mana Mkomori kakadeshe Kiarabu yeka kiruka mtrumelea. Kweli au si kweli? E Mtrume hamba ndi, hamba ukaya, أتدرون من المفلس؟ Enyi mdjuwa yendo riye mdru ikao hatsufu, katsina lahe. Pvao wamba ukaya, رسول الله، المفلس هو من ليس له دينار ولا درهم. Nde mdru utsina riali wala thumuni. Wo nde mdru ikao hatsufu. Pvahe Mtrume hamba la, tsi nduwo. لكن المفلس, ye mdru yatsufu nde mdru udjodja hosoni mwa Mnyezi Mungu ye ntsiku ya kiyama habali ya swala, habali ya tsomo, Yadjo urema ze ibada zahe izo zontsi piya, wala wadhulumiwa, wadeziwa, wakaliwa, wanikiwa. Eka ze ibada zahe zitosha, ahlan wa sahlan. Eka kazidjatosha, wala wadhulumiwa, ngwadjo urengwa zembi yanikwaye. Yapvo ni mundru akukadja munda sirindezi wao. Nguna zibari. Isulemana mlona mwa mkutsi la wendezi wao. Nde mnaza. Decoration ndio ya huwembu. Sisi wa mjore. Ndo na iko boko. Ayi. ويسر لي أمري. O Mnyezi Mungu mtukufu, nisahilishize edhwamana wanika yoyo kandene na pare Firauna no wandru wa Firauna. Ani yeka djakawa yete, harumwa upeu, sha yeye akawendeso wapeu. Baada yapvo, ngutsaho tsena. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. O Mnyezi Mungu mtukufu, mwengoni mwa izo ntsahao unisaidie. Baada udjo kunidjisiza ye shefu ba nikena subira. Baada udjo kunisahilishiza ze dhwamana zinu zikenyangu hosoni mwangu, amandzo wadjau untole udziro wa mdjitamko ulio harumwa ulime wangu ili nishinde ndjeni hime pvahanu neleze wandru pvandru. Yewo udziro wa ulime unu kaudja hembi. Ngapvo wandru wambao kaya Sayyidina Musa hapvaharwa ni Firauna. Ye hampvahara uka hakahandza, au haka humpvahara we mdrumshe hakahandza. Amdjuwa uka mdrumshe ula nde waziri wa hezi habari za ndani. Bahi, pvanu Musa hapvuriziwa ho baharini, harumwa mna kiesi ya balwa. Haheleya opvahanu Firauna adingo uyeleya. Harondolwa, na ula ndo mwaha yamba ukaya na mwanamme udjo zalwa, na randwa hitswa. Harengwa adabu ya kula udahoni, haundriha mwana mume, hakandza muwe sha ye mzade hamba, a-a. Owaganga haho hambia nde djo zalwa, oyi haundriha ho baharini. Ukadja kamwangu mdrumshe uwo. Ukadja kamwangu. Hashindi hafanya tartibu hata ula mwana, habaki ho dahoni. Bahi usiku Firauna hamrenge ngu, hambahara ngutsabuze mwana, haurela sisi. Bahi hapvo ya mtsabusao hakana ndevu nde. Ula mwana haizingara, haifobo. Hakoza. Hakoza. Halafu hakahandza ya mkaze kifu. Bahi ola mdzadze hamba hayi, France, baki wonge na akili izo, tsi ndizo yadjofanya, sha wo mwana mtiti, kakundwa kumfanyodje. Ika ngwandzo, fanya ndrwano ngo ulauze. Harenge ze sahani zili, she ndzima hashitiya dhahabu. Esha pvili hashitiya makaya mro. Zo kazifanyihana. Zo kazifanyihana. Bahi mwana apvo yaro mwono kadjarenge dhahabu, harenge le kala mro tsi bahi yapvo yalirenga hata uhanywani. Sela ola mdrumshe hamba ye kutsuona nge ungu to izo harendao. Kadjatoka harenge dhahabu. Sha hadjorenga mro ri, ritse natiye uhanywani. Ngapvo wamba we yule yatsongeza wo mdziro, waho mdjitekelezo, wakaho ulimeni. Sha ngasina Sheikh Ntsoyi, yeye wapvo pvaye a Sheikh Najjar, Mngu ngarimdjuo sontsi pia, ngwambo kaya idjo mkini heke, ye maana yakana udziro wa mrongoo wa mdjitekelezo, ndapvo yaka hafubule djamuso. Hazalwa pvapviri mpaka djindji raye djahamwa. Kwa Shimaliani, ila dialecte yahe ma Égyptiens hayiluwaza. Yo nde maana yambao ka kana ushinda pvaha, yadjeleze hawatsondjuwe lugha swafi, ye mahakama yepvitsa pvondze. Hambe heliyo, yo nde maana tsena yakautsa hambe وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. E mwanama Haruna ye mhodari wa udjitedjeleza huka ngena ubihanyifu wahe na wala wa Misiri, ngudjo shinda arongowe namna ikao ngedjo ukandje mara raha naye. Iyo nde maana ya djeheli yambao واحلل عقدة من لساني. Bo Mnyezi Mngu mtukufu, ntoleye wo udziro uliyo harumwa wo ulime wahangu, ikao utowe sa iyo na mandrongoo يفقهوا قولي. Wadjo elewa. Amvupvale ndzina. Wonu wona ndzao yake waziri wahangu. Harun, hawa Harun ndini Haruna woyi. أخي, uka wo nde mwanama. Masha Allah. اشدد به أزري. Hasababu nde waziri uwo udjo hundjeliyaye, unikubaliye tsena ike nde mwanama Harun, اشدد به, mrenge yakaye ilo nde lebwe la uzingara likuu lahangu, yaani iyo nde ajami ya usongeza wo upande udjo ndo uzingara ndo أزري, ze tabu zahangu, no ushida yahangu, na ndeke nde djo saidiya. وأشركه في أمري. Mnike funvu, umshirikishe rike na société ndzima yahangu harumwa wo utrume ndami naye. Ye mtrume wahe, ye mtrume Musa, Haruna mtrume Musa, wende harumwa umma mdzima, na ukamwona wo kiasi ya ukaidi ya ho umma uwo. Ukaze umma zontsi pia wapveswa mtrume, watsuenda mtrume mdzima mdzima. Sha ye wanu, wende waili, ila kwamba ukaya, ye mtrume uwo yadje yanisaidiye, ha ufanya hazi pvadzima. كي نسبحك كثيرا. Ili mwa Mnyezi Mungu ridje rike djuma husabihi hamba subhanallah, hadha maana tasbih. Rambe subhanallahi ha windji. Tsikena wakati wa uvuma harumwa tasbih. Eyo ngiyo namna neka ramba subhanallah. Naam. Ngasina makalima mane ikao mtrume hamba ukaya, eka mndru hambe makalima yayo, apvo hawaliwa miri harumwa mbepvo. Eka uwaliwa mndru harumwa mbepvo, yapvo ngawena funvu luli ndawo harumwa mbepvo ukudzina kwezi. Lazisa wawaliwa miri, yapvo ngawena funvu luli ndawo harumwa mbepvo, na apvo le funvu lilo la ulamba, tsi mpaka ukena udhu. Tsi mpaka uboso ya kibla ujali wakati na ushile ni sanzu tawasi. Udjo djo uka hazini, wambe, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Tsamba ka lazima ba, wandru walo pvanu wakauzidjuo wendji watsuka udjua wesa wareni. Kwa hiyo tsi ndziro. So, amenuka ka wandru yaduzisiwayo harumwa interrogation yake kashindi yadjibu. Yawo mdru hindri, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Apvo djaza, apvo vunu 10. Eka tsamba mdru avunu 10, wandru walo pvanu tsundjo mdru avunu 10 wo ndo. Mpaka nasi wende dju, nde dju, dju. Rendo nyunyini. Sha, tsamba nyunyini hapvo lo mbude. Sha baba uhenda kula uhamba nyunyini. Awo wala hamu uhamba nyunyini. Ela hakika mdjeki gazi la. Ushidjobo leo. طيب. اشدد اشدد به أزري. Hasababu Mtrume Haruna uwo udjo unika ye yake waziri wa Mnyezi Mngu, na ke uwo ndo mkanda ndjo ufunga eshuhuli. وأشركه في أمري, mshirikishe nami oharumwa ye dhwamana wanikayo ya utrume inu, كي نسبحك كثيرا, ili riudjali riutukuze ha hamba subhanallahi ha undji, ونذكرك كثيرا, riuvumbuwe nkado zindji ha windji, إنك كنت بنا بصيرا. Oka wewe bo Mnyezi Mngu. كنت, ikana amba كنت rina wandzani ifasiri, hama apvo ngapvo wakati yakaya uona Mtrume Musa na Haruna na wakati yatsuka humona, idhan hunu tsi wamba oharumwa ye tafsiri tsi wamba كنت وما تزال, ukaya kuna uparoka, kukaya bo Mnyezi Mngu, بنا بصيرا, wende mtodzi wahatru sontsi pia. Eka muri tungo sisi, watiti rapveshe wa mitrume ngodjo ukaya wotodze mitrume, apvo kadja kaura nasi. Sayyidina Musa hatsaha hadja hosoni mwa Mnyezi Mngu. Etwabiya ya ki Mnyezi Mngu, awa mwandzo reshelezane, Mnyezi Mngu harambia uka ادعوني أستجب لكم. ادعوني yo fi'li amri hau. أستجب لكم yo jumla khabariya. Yeye yari amrisha rimombe, harinika miadi uka ni sa ridjo humomba, ngudjo rinika, esi karongoa yaka karinika. Yokira. Eka uwo kudjanikiwa, aminuka wo Mngu handzo ya ndo huishiya. Shetsuka wo katsina. Sha ika hata udjo hama nike ndrongo fulani hau nika wakandza ba dégage. Mtsandza ni huishiye tsena. Zole ze kweli. Zole kweli, roka bao. Idhan hena mwanadamu yaomba dua na ha Mnyezi Mngu yatsumnika, yatsehe ntsuka ya Mnyezi Mngu kana humnika. Na roho iyo tsena, riyadjo. Ngawe na manyahuro. Wombe Mnyezi Mngu ka ya Rab, nibonese manyoni hozao. Yengo ndizo wandzishiwa djo ka ukandziro raha nyamani. Kutsuzidjuwa, djo kirike wala Mnyezi Mngu wahandzishiya uka wende kino wadjoka usiwane kole. Djo kiri, kado zindji ka wandru wendji, wasoni manyahuro shawo kwa fama mahuro. Shawo endo shimara wazo wafa kolera. Wa wendji, idhani idjo kiri yarenge dua ila yokaya uone manyo, ya iwanise ne kolera, ile kolera itsidje, ye uzidjulanda, hata wambe kula djibulwa. Apvo djibulwa shawe kudji. Nge lazimu ani sa mdru omba Mnyezi Mngu ri amini ukaya, yarisaliti riwombe, ngena shauri nika, apvo lazimu arinike, yende yahamba, si tsi nde rimlazimishao, sha yende mwinyi yadjilazimisha, tsi ndaye kwezi, ادعوني أستجب لكم. Idhan apvaha Sayyidina Musa haomba ze dua zila. Haomba dua nga, يا رب اشرح لي صدري. Yo montsi. ويسر لي أمري. Yo haja ya pvili. واحلل عقدة من لساني. Yo haja ya raru. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. Yo haja ya nne. Ishizo ambiwa wasa ni Mnyezi Mngu. قال, Mnyezi Mngu hamba ukaya, قد أوتيت سؤلك. Kwisa unikiwa. Kwisa unikiwa izo watsaha. Kayidjatosha bahi, sha ishiya udjumwa wo yatoka udjagara. Ya Musa, ya mpara yeli yakaumwambia ukaya, bo Musa, unikiwa izo wakautsaha ndo. Allah, Rabbul Alamin, eyo tsi sheo. Eka ngawe tengweni, ladjaza wanu wakairi raha nawe. Ngapvo wasa walo hama le bougie lo litsandise, raha idjadja. E muhimu tsi ndo ukaya raha idjadja, paka pvumbulwa uka fulani raha kadjadja. Ngazidja mhodari. Iyo ndrongoo ya mzinadi hata ngenge pvanu sha Mngu na mrehemu ba Ezra. Yetsiri hundru adjora mvumbu hawo, ndo tsi aibu. Ha? Apvele udjulo na. Mwindji wa wandru walo pvanu kwa mndru wawe mze uwo. Kuna mrehemu no wazee watru wontsi pia, insha Allah. Idhan ishiye izo Mngu ambao qal, hamba Mnyezi Mngu, qad, qad yinu kayidja paro enda mbapvi hanu illa izo ndrongoo zisa za hakikishiha. Qad yufidu tahqiq. Ndrongoo zahisa kabisa yo hurumilwa. Utita, hunikiwa bo Musa, su'laka, ze haja zaho wazitsaha, hunikiwazo ya Musa. Yamba djau Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. ولقد مننا عليك مرة أخرى. Na yapvo, izo namba tsiunikazo wazitsaha pvaha, ngapvo raunemeshazo zatrende rawenda zitsaha. Bo Musa. ولقد مننا عليك, na apvo riufanyia neema, من المنة، المنة هي النعمة. Ndo ukubwa wa neema ramdru yedja itsaha. Riunemesha bo Mtrume Musa, مرة أخرى, mara zindrwadjina itsonda inu apvaha wakawitsaha ramba uriunika. Iyo ndayi. Hata iyo yekadja kaudjuola Mtrume Musa yafanyiwa. Apvaha nda watrilwa wo mdjini. إذ أوحينا إلى أمك, na ndo wakati rapveha wahyi ha mdzadze haho. Ye wahyi isho ndini kwezi. Wahyi yeka mtrume, awo yo weshe wadayi ka hadja hamwambia izo Mnyezi Mngu yandzao. Sha ikao ye mndru adjibu tsi mtrume, wahyi uwo mswalitiwa. Yo nde yamba wo pvanu apvaha, إذ أوحينا إلى أمك, wakati raswaliti mdzadze haho bo Mtrume Musa, ما يوحى, mswaliti yaswalitiwa, aswalitiwa ukaidi. Nariwo, أن اقذفيه في التابوت. Eka uzaye mwana udjoka humzaya bo mdzadze wewe, katika umhara, eka uza mwana mme ngodjoka mhara tsi djodjare kwa lele jeshi la Firauna helara lwahitswa, rimbeshe ya mdzadze haho wahyi, rimmakinisha, rimwambiye ukaya, اقذفيه في التابوت. Mwana uwo humzaya mtriye oharumwa mna kiesi wa mri. Mtriye harumwa mna kiesi wa mri, umbaye ndro, namna ikao, kana mdja madji. Kana mdja madji mna kiesi wa mri yatrilwa mwana utsudjo dja madji yaoze mtsidjanga zivironda. Djokiri mndru anduzise hawo. Ema mwele kiesi ilo libalwa raha na ya munda. Yeka djaka homba na mdzadze hahe. Haka iyo, hata woiho, hata emadji yakaya, no kadja baliha ze mfiya, hawo, hapvo Mnyezi Mngu haka handza atsibalihe ze mfiya. Ila Mnyezi Mngu nde yamwambiyo uka mtriyo harumwa mna kiesi uwo, eka mtriyo harumwa mna kiesi, فاقذفيه في اليم. Mvurize mna kiesi uwo harumwa bahari. She bahari yakavumbulwa yo nde naharo an-Nil. Ndo mro wa Nil. فليلقه اليم بالساحل. Emadji yalo harumwa omro, ngadjo ubaliye mna kiesi uwo hata yende yamheze ho ntsazazani yaho mro. Eka ye mna kiesi hele haheyao pvo dju mwo mro, يأخذه عدو لي, ngudjo rondolwa mna kiesi uwo ni adui wahangu, Mnyezi Mngu nde wapvo. Adui wahe, adui wa Mnyezi Mngu akovumbulwa udjoka humrondoa, Firaun, وعدو له, adui wahe mwana. zeni. Ye adui wa Mnyezi Mungu harudi tsena ye adui wa Musa, na wende akahumlela. Mwana wa mtrume wa Mnyezi Mungu, ka Mnyezi Mungu ngwandzo mndru. Subhanallah. Yo neema hau kwezi. وألقيت عليك محبة مني. Tsiuholeleya bo mtrume Musa mahaba yalawa hangu dju. Mnyezi Mungu hamtiniye mtrume Musa na yenge mwana mtiti mahaba mendji, yo nde yatsongeza ye mdrumshe wa Firauna yafa hayi. Nde mahaba yayo. Yo nde yatsongeza Firauna waye waye yakahumlela. Nde mahaba yayo. Ni mdru wandzwa ni Mungu ndo yayo shinda mnene ndrongo. Eka Mungu ngwandzo mndru. Tayib. ولتصنع على عيني. Tsika ufanye heli iyo, niutiliye mahaba mendji hosoni mwa wanadamu, ili wende walelwa hosoni mwe maadui wahaho, wende walelwa ho utundi wahangu. Mnyezi Mungu nde wangu. Kulelwa ho utundi wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eka mndru kutsundwa ni Mnyezi Mungu, apvo tsi bahi kwezi. Yapvo bahi. إذ تمشي أختك, na ndo wakati mwanamshe wahaho, mwanamshe wa Mtrume Musa, yadunga ngayo la mna kesi ya mdzadze yamvulizo baharini, au harumwa mro, ye mdzadze hamwambiya ola mwanamshe wa Musa ukaya, قصيه. Mdunge, mdru angaliya. Sha, fanya namna ikao ndo kwana mde kumbe ukao wala ngomdjuo. Bahi haishiya فبصرت به عن جنب. Akaudunga le mna kesi na yenge hule. Bahi baada yapvo pvapvo إذ تمشي أختك. Ndo wakati mwanamshe wahaho yendao. فتقول, yahenda. فتقول, yenda uha Firauna, yenda yambiya mdrumshe wahahe ukaya, هل أدلكم على من يكفله؟ Eni mwambiyeni mdru mdzadze ikao, ye mrahafu haku, ye unukando haku. Kapvatsi mwana yaparo djuwa yahara yele mbele lahe mdzadze uwo. Eni mwambiyeni mdzadze ulo ne ze swifa izo na uaminifu, yadjo djarenge mwana uwo yamwamsize niye. فرجعناك, riuredjeza bo Musa. إلى أمك, oha mdzadze waho yauzaya. Mdzadze waye, nde yaredjezwa mwana yende yamwamse, apvo ngapvo hata yadjo mwonesa, eza ele mbele, hafakuwa. Pvatsina shaka, hafakuwa. Etse sauti nda izo, sha etse sauti ndapvo yakauliwa mshahara, pvo yakahwamsizwa wandru ye mwana hahe. Akahwamsiza wandru ye mwana hahe. Apvo handziswa mshahara akauliwa kwezi. Subhanallah. Sha izo yafanya ndo, yafanya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E haka uzifanya eza habari, كي تقر عينها, ili mdzadze yatulile roho yahahe. Yawa wasa itulile ngiyo zeloni, randzi waile mwana hahe, here waye, yadje, yamwamse waye waye, ولا تحزن, yatsiswani hamu wala mdzadze. Yo neema. Neema ya saya. وقتلت نفسا, urwa hitswa mndru, urwa mndru hitswa, bo Musa. Lola yaparwa ne Israeli, eh? Yakaushindana naye, yaona Mtrume Musa yampara ukantso msaidiye ba we mzangu. Baye henda heze nvu yakanizo. Le pila mandza nvu yo ndaru. Au. Hende bala, badala yokaya wabandzise, sha heli ya mzingara, hadhubura hafu. Ola mndru. Ila Mnyezi Mungu amba وقتلت نفسا, urwa hitswa, فنجيناك من الغم, riushiza, riutowa ehamu, hawe yakaya utsaha samaha, hau ha Mnyezi Mungu, wahe Mnyezi Mungu, hau eza mahapvo wa uwa mdru katsi niya yo kangwa mdru uwe. Sha wende hauwandzisa, e mdru hafu sha tsi niya yo kauka handza umuwe. وفتناك فتونا. Riufanya mitihani mindji bo Musa. Mitihani mindji. Yahanda nende yaoya, eleshwe sahani yakana dhahabu, no mdro. Ndapvo yadundiziwa Misri yakautrawa. Ndapvo yenda yakaudjihundra ukaya, harendeha mdru wofunga zinyama muda wa maha 10, iyo ntsi yo mitihani. Ndo wakati yenda yatrawa ndziani, ngena mdrumshe ne mwana. Izo zontsi pia mitihani, Mngu wamba وفتناك فتونا, riufanyia examen zindji bo mtrume Musa. فلبثت سنين في أهل مدين. Ubaki maha ya uwaza, maha 10, harumwa Madian, wa mtrume Shuaib, ثم جئت على قدر يا موسى. Iwasili pvadjisa waku. جئت على قدر يا موسى. Halafu tsawe hudja, zinu zipangwa ni Mwenyezi Mungu, sha kudja djidja bo Musa. Pvanu liyo pvanu, hata wakautsaha izo watsaha, nizo wanikiwa, nizo riwambiyao, zizo ntsi pia, جئت على قدر. Pvanu kahudja ha mpango wapangwa sha we tsi nde mwinyiwo, e mwinyiwo Allahu subhanahu wa ta'ala. Tayib. Baada yapvo Mwenyezi Mungu ngwambo, واصطنعتك لنفسي. Ntso upanga wami wami. Kudjenda harumwa معهد التدريب المهني. Kudjenda harumwa معهد التدريب المهني. Kudjenda harumwa école de guerre. Kudjenda harumwa école ya diplomatie. Kudjafanya formation yontsi pia, sha Mngu wamba uka واصطنعتك, ntso ulekeza, لنفسي, haudjilekezeza mimi. Tsika hulekeza, ha sababu dje unifai. Ya salam. Ehe. Eka ngodji waliole tshindri sawa ne eka handa hawani. Sawa kweli? Mrende ya hawani ye wala naliwone ntsiwone. Shula. Shekale tshindri lahaho. Hata. Yo henda kwa mdru atsukule kafunoli kedja. Mdru atsaha mandza mbe hati yonga mani. No ba keisi. Shekalo ya hawani. Siri hadaya basi ndo ya hawani hata ndo funga, ezitswa kunu ndora mafundo fundaje yawo. Asobe kafunga kana minazi kende kwa kirwa na zona president. Rika wape ho. واصطنعتك لنفسي, tsiulekeza ha sababu ya hulekeza, tsoka udjilekezize isho nandzo shidje shinifai. اذهب أنت وأخوك, enda bo Musa, ndawe ne mwananyaho Harun, بآياتي, mbaliye emiujiza namnikaniyo na nde mbuda no mhono. Nde mbuda ya Mtrume Musa yakauhenyoha wakati tsaula, no mhono wa Mtrume Musa yakahutiyo kapvani wefanya hama la glasi, yo nde aya yakauvumbulwa, na mbaliye izo, mwende oha Firauna, ولا تنيا في ذكري, sha mtsiparole mwana univumbuwa. Mtsiparole mewa na univumbuwa. Ewa. Eka ngarivumbuwa Mwenyezi Mungu ngarihundrao faida ya zilo ndziro nasi. Naam. Ngapvo swahaba wa Mtrume alayhi swalatu wassalam, hazaa mwana mdzima. Ye mwana mdzima uwo hende ho nkodoni, yo waniya wo Usilamu. Kadjadja ye mwana. Kwadjadjuwa uka hafu. Kwadjadjuwa uka hafu no, kadjadja. Wala Eka udjo udjo urambiye rifanye. Tumamwambiye ukaya enda, yawe na mdzadze wahe mwende mwado hamba la haula wala quwwata illa billah. Iyo tsi rekina dhikri ya uvungwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo. Bahi baada hende ola hone mdrumshe amuzise, mtrume ahambia. Amba hanambia ridje ndo hamba la haula wala quwwata illa billah. Bahi ola mdzadze amba randzi mtrume nde yahamba le dalo lilo. Randzi mtrume nde yahamba welo le dalao. Wanisesa ila, la haula wala quwwata illa billah. Narambe mathalani hama ndapvo magharibi wandru waka uswali, atapvoleshe mwana hale. Halafu apvo yahaka wamuzise pvanu ukana. Amba, narifanye mfano, hadja Moroni na apvo haka Fumbuni. Ohule hao. Amba tsikatsi Fumbuni hono ne mindru. Tsika mahala fulani ya hule. Sha wamba swale magharibi msonane mihono ero hau hakoze kontina kano. Yawe shana la shaka mtru wa mihono hakoze kontina indi. La haula wala quwwata illa billah. Ipulilia, tsi nyama tsi funguo ya mindru, wakaunivirilia wasiuha. Na mwende wote bo baba bo mama mwanu mwaonezo na abalia. Abalia, mrondo wa ngamia, zaho wandru wala ko wasiuha. Hatreleze neema ila, hajaza. Iyo ya haeshe, la haula wala quwwata illa billahi. Yo tsi ya haeshe, apvo nana serikali rumia ngedjo urifai. Ngedjo urifai, insha Allah. Dan, Mwenyezi Mungu udjibu wa ikangu kumbulwa. Tsi bahi, ewewe kama mfumo, ngo mfumo na. Ngo mfumo pvanu li mtengwe, ele tengwe lilo kairi rahana le tengwe la Mwenyezi Mungu la he malaika. Yo tsi kairi hao, idhan ekaya ngamba pvanu pvalo wanu mfumo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yo hambiye wana, yo hambiye malaika uka fulani, hanivumbuwa harumwa tengwe fulani yaliyo, pvapva mumvumbuwo tengwe ni hanu. Esa udjo kuvumbulwa harumwa le tengwe la he malaika. Apvo pvawe malaika lazima esa iyo wahombe ye dua. Esa iyo ekubole. Ama ngoyo kubole wewe, eka hwishiya. Mana meme mana kahumzamba ili rirenge. Sha mimi alhamdulillah. Mimi yamba. Bange mitsi ya mandjokaji. Eka ngamwono kanga mna shida ni eshiyo mathalani, eni wandzo watsi eshi shida na beze yafe. Ene pepvoni, mana iho ndo kutso shida. Sheni salo hunu duniani, hatowa lone raha, yo humkini hamdru ngena nafasi za mali haswani diyare. Hau. Eda. Eyo tsi shida. Ekudja korwenda harumwa dine, wadika za manyolina. Yo shida ya. Nane tsokenti ndenge yo indji mwanzo, ndugu. طيب. اذهب أنت وأخوك بآياتي, yenda bo Musa na wene mwananyaho Harun, mbaliye miujiza yahangu namonesaniyo, ولا تنيا في ذكري, mtsilemewe na unabudu, mtsilemewe na univumbua. Eni sa ridjo vumbua Mwenyezi Mungu apvo iyo ni ibada. Bile mana Mwenyezi Mungu hakaurambia ukaya, وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Eshe pvalo mba hindru ilo hunu duniani illa ngedjao na tasbih. Siku Rasulullah alayhi salatu wassalam hadungana na wandru wapvili pvahanu pvaka makaburi mayili. Mtrume hini hawambia ukaya wandru walo makaburini hunu ngwaadhibulwao. Na wo kwatsu adhibulwa ha makosa madziro. Yaani heli waka ufikiri. Sha randzi sa ngwaadhibulwao makosa yotsi mangu. Sha waka ufikiri zila ndrongoo nyangu. Ye mdzima, ye wasaya, كان لا يستبرئ من بوله. Eka hende shosha utoka daduhi mashehisa, sha yetsote milo siri. Tayib. Mtrume hambia maswahaba ukana mpvuwe kori la mtrende, mdje. Le kori la mtrende lipvulwa lidja, alipaswa mabakiya mayili, owaya kadhalika kaburi le dzima, owaya kadhalika kaburi ela pvili, hamba ukaya, لعل الله أن يشفع بهما ما لم ييبسا. Kini ha Mnyezi Mngu awarehemu wandru wanu, ele pvandza ye mahuri yanu yadjoka mayitsi. Apvo mana wele ne kaya mayitsi. Apvo ngafanyo tasbihi ya usabihi Mnyezi Mngu. Halafu ngakwarambia ukaya ndo mazamana tsisome Yasini. Ewono kuri, laka sababu mndru yarehemlwa, pvatsuze kaya somo Yasini. Zaone tsokaya, kwende mazamu, matiboni ha mndru mndru adjitsonda. Sheka udjo hangu udjo soma Yasini, eka mfundja mndru. Lesa iyo kuna muda nafasi. Amtswani so utubisa. Iwo kondole mndru, mationi hangu lo kutondo soma Yasini. Iwo kondole. Udjo menye nkando yangu. اذهبا إلى فرعون إنه طغى. Namwende nyowo wayili, bo Musa na Haruna mwananyaho, namwende uha Firaun. إنه طغى, ba hashiye mipaka harumwa uasi Mnyezi Mungu, harumwa uwi. فقولا له, sha ika mwende, nyowo wayili, namwende mwamwambiye Firauna yashiya mipaka harumwa uwi, eka ngamumrongozao mumpare yandje harumwa edini yendjema, namwambiye dje, قولا لينا, namumwambiye mirongo idjoka mipole, ya taratibu. Lolele djindru mine lazo lifwaliba. Yesi wananyanyi lifano nanyu harumwa edini ngamtsuborishangaza. Ngamtsushangaza wakati. Owendji wa watawa warero, waribeho mroni. Wendji, hama waribeho hata commission d'homologation. Uwo, omro mroni. Ya hamanu. Inshallah utere. لا إله إلا الله. Mtrume alayhi swalatu wassalam, hamba harumwa hadithi, hamba ukaya, من كان آخر كلامه, ntimizi zintsi djoka yo mine widjuwa mdji. Mdji aka ukaba, ha? Au sontsi kari mdjuwa hadithi, من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Yamba Mtrume, ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Habe heli iyo, ngapvo swahaba wa Mtrume yakayapvo, akanamba ukaidimba. Hado paro Abi Dharr. Apvo yesha Mtrume yambe hadithi iyo hamba, وإن زنى وإن سرق يا رسول الله. Be isho hafanya zina hahimi, emndru yamba لا إله إلا الله, le kalima la mwiso lahe, be isho hafanya zina, be isho hahimi, udjo enda pepvoni. Mtrume hamba, وإن زنى وإن سرق. Be isho hazifanya. Hahimi hama kababili, kadja tosha hela handani. وإن زنى وإن سرق. Changer son. Habadje. Mtrume hamba ukaya, وإن زنى وإن سرق رغم أنف أبي ذر. Be isho hafanya zina, be isho hahimi, ngudjo enda pepvoni, eka le kalima la mwiso lahe لا إله إلا الله, be isho ngudjo upvo imuola, sebo Abu Dharr. Anireka hatareka? Ndjandza. Nge Mwenyezi Mungu hamba ndrongoo. Zebele ni mtsuko mshana. Kweli na nambe tsifanya makosa. Na nambe tsifanya makosa. Ye makosa ya mwanadamu yole aiwa udeka haya balinde. Yo kweli kwa myo, ewe, tabia zinu, zinu. Kani kamba komiti lele. Kamba komiti lele ngoni. Hamawo, zinu afanyao zinu haruhusi. La, la, la. Eka wesheleza Mwenyezi Mungu, kinu weshele Mwenyezi Mungu wambe, أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Yo tsi aibu. Tayib. Tsi ba istighfar ile kazi ya kwezi. Ngapvo mndru hadja, hadja hamba ukaya bo sheha kwezi. Sheha ukora fundi. Wao wendji waparwa mafundi. Wafu. Ngamina mndru mshe ngasina mahayo waza kabla mndru mna mwana. Tsika udjo unike dua. Leo la fundi hamwambiya ukaya nda, mwado hamba, أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Notsaha istighfara wa Mwenyezi Mungu. Na pvala ngapvo mndru pvala, kantsi nde na fundi heshi, ye dua ya tola ni fundi. Wala hendza, harwa أستغفر الله na zahe, baada mradi ya damba, le bavu lahatru, région liyo, rimemwani tsaha nkavu, madji ya hisa katsina hata mba madji. Basi na dua kali, tsika udjo unike dua na ngera ombe. Wala fundi hamwambiya ukaya na mwende mwado dja na istighfar. Wala mndru yakabala, wala wanamba, ewa, fundi oye kadjidua yilo. Istighfar bahi. Wala haroha nendo ila kwedo bahi. Baada wasaya. Hadja hamba ukaya malene ya nshili kwezi bo fundi, ntsuna tartibu yoshinda nilipve malene nilo nayo, huna ilo nuo, tsika udjo unike dua, nende naombe Mwenyezi Mungu anisaidie nilipve malene ya wanu. Fundi hamwambiya ukaya nda hamba, أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. وليس لك تستهمي. Ngapvo fundi samahani kwezi, eba nuwe kudjidua. Eho la fundi kahandza, ya mole ze zabari nde niwo, ze qualité zila zo nda ya tuambia dua ndzima. Amba yeshe zo Mwenyezi Mungu yahamba. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Akana haka mkana kana haka. Yabo matuna rekeni yo yinji. Rekeni yo yinji kwezi, haswa ndasi, ba, zu aminuka katsina makosa mendji. Haswa leo, badja she mshukuru ofesi. Abu idao, hata na beheli. والله سبحانه وتعالى.